Яхия. 5-нче бүлек. Бынан һуң Гайса яһүдләрнең Иерусалимда үткән байрамына китте. Иерусалимда Харык капкаһы янында яһүдсә Вифезда дип аталган бер буа бар иде. Уның тирәләй урынлашкан баганалы 5 залында бик күп авырулар, хукырдар, акхактар, паралич хуккан кешеләр хау кузгалуын көтеп яткан. Вакыты менән Раббының бер фәрештәһе буага төшеп, хауды булгаткан. Хау булгану менән уга беренче булып төшкән кеше теләһә ниндәй сирдән хауыккан булган. Унда 38 ел буе авырган берәү бар иде. Гайса ул кешене күреп һәм уның шул тиклем озак авырганын белеп, унан: «Һауыгырга теләйһеңме?» дип һораны. «Әйе, әфәндем. Дип җавапланы авыру. Ләкин һау булган вакытта мине буага төшерер кешем юк шул. Мин унда барып еткәнче, башка берәү төшеп өлгергән була». «Тор, түшәгеңде ал да атлап кит». Тине уга Гайса. Теге кеше шунда ук хауыктыла, түшәген алып атлап китте. Был хәл шәмбе көндә булды. Шунлыктан яһүдләр уга: «Бөгөн шәмбе. Канун һиңә түшәк күтәреп йөрергә рөхсәт итмәй», динеләр. Әмма ул: «Мине һауыктырган кеше түшәгеңде ал да атлап кит» дип әйтте. дине. «Һиңә түшәгеңде ал да атлап кит дигән кем ул?» дип һоранылар. Ләкин хауыккан кеше уның кемлеген белмәй ине. Сөнки Гайса халык араһына инеп югалгайны. Адак Гайса уны Алла йортында осратып: «Бына һин һауыктың. Тагы ла насарарак хәлгә тарымас өчен башкаса гөнаһ кылма», дине. Ул кеше яһүдләрнең башлыктары каршыһына барып, үзен Гайсаның һауыктыруын һөйләп бирде. Был эште шәмбе көн башкарганы өчен яһүд башлыктары Гайсаны эҙәрлекләй башланы. «Минең атам һәр вакыт эш өстендә булганга күрә, мин дә эшләйем», дип җавап бирде ул. Был һүҙҙәрҙән һуң яһүдләр уны тагы ла ныгыраҡ үлтерергә теләне. Сөнки ул шәмбе көнөн боҙоп ҡына ҡалманы, ә Алланы үҙенең атаһы тип атап, үҙен Аллаға тиңләне. Гайса уларға былай яуапланы: «Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Атаһының ни эшләгәнен күрмәй тороп, улы үҙе һис ни башҡара алмаҫ. Атаһы ни ҡылһа, улы ла шуны эшләр. Сөнки ата үҙенең улын ярата һәм үҙе эшләгән һәр эшен уға күрһәтеп башҡара. Ул һеҙҙең иҫегеҙ китерлек бынан да ҙурыраҡ эштәрҙе күрһәтер. Ата үлгәндәрҙе терелтеп, уларға ғүмер биргән кеүек, улы ла кемгә теләй шуға ғүмер бирә. Ата бер кемде лә хөкөм итмәй. Ә үҙенә хөрмәт күрһәткән кеүек, улын да һәр кем ихтирам итһен өсөн, ул бөтә хөкөмдө улына тапшырҙы. Кем улын ихтирам итмәй, шул уны ебәргән атаға ла хөрмәт күрһәтмәй. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Үҙемде тыңлап, мине ебәреүсегә инанған кеше мәңгелек тормошҡа эйә була. Ул хөкөм ҡаршыһына баҫмаясаҡ. Сөнки ул инде үлемдән тормошҡа күсте. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Алла улының тауышын ишеткәс, үлеләр тереләсәк ваҡыт етеп килә. Һәм ул килеп етте лә инде. Үҙендә тормош булған кеүек, улына ла үҙ-үҙендә тормошҡа эйә булыу ҡөҙрәте бирҙе. Һәм хөкөм итеү вәкәләтен бирҙе. Сөнки ул Әҙәм улы. Быға ғәжәпләнмәгеҙ. Сөнки ҡәберҙәгеләрҙең һәммәһенең Алла улының тауышын ишетәсәк ваҡыт етеп килә. Улар ҡәберҙәренән сығасаҡ. Яҡшылыҡ эшләгәндәр йәшәү өсөн, ә яуызлыҡ эшләгәндәр хөкөм ителеү өсөн тереләсәк. Мин үҙемдән үҙем бер ни ҙә эшләй алмайым. Нисек ишетәм, шулай хөкөм итәм. Һәм минең хөкөмөм ғәҙел. Сөнки мин үҙ ихтыярымды түгел, ә мине ебәреүсенең ихтыярын үтәргә тырышам. Әгәр ҙә үҙем хаҡымда үҙем шаһитлыҡ ҡылам икән, минең һүҙҙәрем бер ни ҙә тормаҫ ине. Ләкин минең хаҡта шаһитлыҡ ҡылған башҡа берәү бар. Мин беләм. Уның шаһитлығы хаҡ. Һеҙ Яхья ҡаршыһына үҙегеҙҙең кешеләрегеҙҙе ебәрҙегеҙ, һәм ул хәҡиҡәт тураһында шаһитлыҡ ҡылды. Ләкин мин кешеләрҙең шаһитлығына мохтаж түгел. Быларҙы һеҙҙең ҡотолоуығыҙ өсөн һөйләйем. Яхья янып һәм балҡып торған яҡтыртҡыс ине. Ә һеҙ уның яҡтылығына аҙ ваҡытҡа ғына ҡыуанырға теләнегеҙ. Әммә минең шаһитлығым Яхьяныҡынан ҙурыраҡ.
Ул атамдың миңә башҡарырға биргән эштәре. Башҡарған шул эштәрем минең атам тарафынан ебәрелеүемде раҫлай. Мине ебәргән атам үҙе лә минең хаҡта шаһитлыҡ ҡылды. Һеҙ уның тауышын бер ҡасан да ишетмәнегеҙ, йөҙ ҡиәфәтен күрмәнегеҙ. Һәм күңелдәрегеҙҙә уның һүҙе юҡ. Сөнки ул ебәргән затҡа ышанмайһығыҙ. Һеҙ мәңгелек тормошто табырға уйлап изге яҙмаларҙы тикшерәһегеҙ. Ә бит уларҙа минең хаҡта һүҙ бара. Әммә тормош алыр өсөн минең яныма килергә теләмәйһегеҙ. Мин кешеләрҙең данлауына мохтаж түгел. Шуны беләм. Һеҙҙә Аллаға ҡарата мөхәббәт юҡ. Мин атам исеменән килдем. Һеҙ мине ҡабул итмәйһегеҙ. Әммә үҙ исеменән килгән башҡа берәүҙе ҡабул итерһегеҙ. Һеҙ бер-берегеҙҙән дан ҡаҙанырға тырышаһығыҙ. Берҙән-бер Алланан булған маҡтауҙы эҙләмәйһегеҙ. Шулай булғас, нисек итеп иман тота алырһығыҙ? Атам алдында һеҙҙе ғәйепләр тип уйламағыҙ. Һеҙҙең ғәйепләүсегеҙ бар. Үҙегеҙ өмөт бағлаған Муса. Әгәр ҙә Мусаға ышанһағыҙ, миңә лә ышаныр инегеҙ. Сөнки ул минең хаҡта яҙҙы. Уның яҙғандарына ышанмағас, минең һүҙҙәремә нисек ышанырһығыҙ?